Dai ni, nanhte amyu shadan media group ni hpe saw shaga ai lam gaw, 2001 February shata 20 ya shani, tinang KIO ginjaw hpe shangang shakang galaw ai hpang, yaw shada ai policy manga hpe masing jahkrat nna galaw sa wa ai lam nga ai. Langai hta ningbaw galai na, lahkawng hta simsa lam hpe madang tsatsaw na, masum hta magam dap hpe shagreng shagrak na, mali hta buga gaw sharawt lam n-gun dat na, manga hta amyu sha kahkyin gumdin lam n-gun dat sa mat wa na, ngu nna yaw shada ai magam bungli masing manga hpe jahkrat nna anhte KIO ginjaw hpe shangang shakang sa wa ai lam re. Dai bungli ni hpe langai hpang langai ram ram galaw awng dang mat wa sai. Rai yang, ndai mungdan hpyen asuya hte gap hkat jahkring ai hpang, buga gaw sharawt lam ni hpe matut manoi galaw mat wa ai lam ni nga ai. Dai buga gaw sharawt magam bungli ni hpe mung shawa ji nban mu chye lu na matu, shara shagu de sa nna, sumla hkrung hkun na kayat wa na hpe ra sharawng ai majaw saw shaga ai lam re. Rai yang, ndai daba mali hte nmai hku gaw sharawt lam ginra ndai ni hkan gaw, anhte hkawm sa lam kachyi mi naw yak ai re ai majaw, dai shara hta gaw n lawm na, rai timung, ndai daba langai, Dingdung ginwang ginjaw ginra, daba lahkawng, Sinna ginwang ginjaw ginra hte daba masum, Sumpraw ginwang ginjaw ginra, ndai ginjaw ginra grup yin hkan na, tinang KIO ginjaw kaw na woi awn nhtawm galaw sa wa ai buga gaw sharawt magam bungli ni mahkra hpe atsin ayang kayat nna, mung shawa hpe tang madun lu hkra galaw ya mi, ngu nna nanhte hpe shatsam mayu ai re. Ngai sa, anhte ma dangdi dangdep du dep mai shara yawng hkan du sa na, shiga sa la, sumla sa dem wa na ga ai. Tsin-yam gaw loi dat dut yak ai, shingran muda dat dut lam sha, dai daw ai ginra, hkaraw ninghkap langrawk ni mung nga, tsawm bum nyang dam lada ai hpa, shinggut da. Nkau mi shakawn ginjaw ga, nkau mi ginjang jahpyak jahpoi, hkaw sharawt hkrun lam hta, nbung laru hka leng lapran hta, tengman ai lam pandung de du hkra, awng dang na. Lam ni baw, bum lam hkaraw ninghkap yawng jang, hka shi hka lu rap, wut dep mahkrai ni hpe lai, anhte a ginra, dai ni gaw sharawt lam hta rau sha, shakut shada, shawng lam madang ni pyaw ai mungkan, yin dai nga. Du hkawm shara shagu yawng hta, hpaji sharin na jawng ni nga, hkam jang wi pyaw na, mare shagu si jaw gawp gap da, nga mu nga mai prat ladang ning na, dai ni. Lai wa sai ten grup yin mada, ningsin kata masawk gawm sa, dai ni ya ten hta, shara shagu mi hprap wan htoi hti, hka wan jak a n-gun atsam ni, dan jaku. dat mahkrai ni hpe lai, anhte a ginra, dai ni gaw sharat lam hta rau sha, shakut shatai. Shawng lam madang mi pyaw ai mungkan, ning tai nga. Ginjaw buga gaw shawng magam dap a lit hkam rai nga ai. Du kaba hpe, anhte New Star Media san htai galaw mayu ga ai. Ndai ginjaw buga gaw shawng magam dap a magam bungli ni hte yaw shada lam hpe chye mayu ga ai. Ya dai ni anhte magam dap hku na gaw, hpaji hparat jawng ni, hkamja dap ni, mung shawa, hkawm sa hkawm wa na matu hkrun lam kaji kaba, hkai lu hkai sha na ngu ai ndai masing ni hpe woi galaw nga hku re. Grai chyeju kaba sai. Matut na mungdan kata hta na mung shawa a matu hpaji hparat hte seng na gade daram awng dang hka lu galaw tawn da sai hpe mung chyeju hte tsun dan rit. Anhte a Wunpawng mungdan ting hta hpaji hparat hte seng na sara hpaji shingjawng kaba hpe mung hpaw da lu sai. Lahta tsang chyawng mung ginwang jaw langai mi hta langai hpra hku na hpaw da lu sai. Dai kaw na lapran tsang chyawng, lawu tsang chyawng ngu gaw n tsun chya. Kaga jawng kaji ngu anhte nam kahtawng de htinggaw 30, hpun jan re gaw sumpu jawng langai ngai ngu dai hku na n-gun jaw na, woi awn hpaw tawn da. Ndai computer college bai na English ga shaga sharin ai jawng, anhte hpaji hparat hte seng na hpaw da lu sai. Woi maw jawng zawn re hkat mu, ja gumhpraw karum ya, wa shawng lahta tsang jawng hpe anhte gaw sen 200 jan hkrat hkra gram ya, sara sarama nga na matu sen 100 jan shaw na galaw shangun hpang dat sai. Ga rai yang le mung, sen 300 jan jan ya yang hkrat taw nga sai. Ja pu hkan na, shingnan lapran tsang jawng zawn re ni, namsan na gaw sen 300 jan hkrat na ngut sai. Hpaji jawng gaw anhte gade ram n-gun dat ai ngu gaw, mungdan asuya wa nan lit la nga ai kaw pyi naw anhte shang galaw ai. Dai ram anhte lit la nga hku re. Grai chyeju kaba sai, ya matut na ndai KIO buga gaw shawt magam dap hku na, mung shawa ni a matu kanbau bungli hte seng na gade ram galaw tawn da ya sai hpe mung naw chye mayu ga ai re. Kanbau bungli hte seng na galaw lu galaw sha na hkru kat ra ra ngu masing ndai hte anhte jasu sharawt ai. Kasi rai u ga ngu nna pandawng yang gaw hkau na pa eka 500 jan. Madi ya ngu gaw, namsi hpun ni hpa ni hkai na matu sun galaw, eka 300 ya, eka 400 jan mat sai. Bai na, hka hkawng ni galaw ya, ndai anhte laisa grup yin na madi ya ngu ai, ndai prat nnan na, sha makru, kawa nhpang, mun sanit daram n yawm na rai sai. Lamu mung ya, mun lahkawng masum n yawm na hku hkai nga sai. Kaga, prat shanat mai tu ai mawau hpun zawn re, pu hkrawp zawn re, saukaw sha rin nga ai ni, marau hpun, byin hpun, layang hpun, maisaw hpun kaw na hkawt anhte hkai lam ni hpe woi galaw lam ni nga ai re. Matut nna, hkrung lam hte seng nna, lit la ai lam ni nga yang mung, naw chye mayu ga ai. Hkrun lam hte seng na, lit la da lam grai nga ai. Anhte Jinghpaw mungdaw gaw, hkrun lam ngu gaw, dai mu yin mu gawng de na sa lam rai, nang ndai Myitkyina Manmaw lam rai, Sumpra bum lam zawn ai kaba kaba re sha nga ai. Mali nmai wa lawng anhte dap ba langai ginra de e, mawdaw lam shara lahkawng masum, sinpraw sinna na waw da ai mada, ndai anhte gwihtau lam kaw na waw ai, mungdan asuya wa waw ya waw karum ai lam hta lakap na kaga lam ni mung law law anhte waw ai. Sinna teng dai hte maren, hkrun lam waw ai lam gaw ndai shara shagu gaw anhte galaw nga. Lai wa sai masum ning a ladaw aten hta e, Myitkyina hte ndai anhte laisa lapran pyi naw gaw, mawdaw hkawm yang lanam ta hta masum ya hkawm ra, jiklen hte rau pawng na waw na ya, anhte mu nga hte maren shawa yawng, mu nga hte maren hkrun lam kaja, jahkum tsup ya lam ni galaw na hku, anhte dai ram du hkra n-gun dat nga hku re.